Welcome to Raw Entertainment with Igalo. दोस्तों, ये है मिथुन। ये हमारा अरुणाचल प्रदेश का स्टेट एनिमल है और खास करके हमारा ट्राइबल सोसाइटी में ये बहुत ही एक इम्पोर्टेंट एनिमल होता है। तो अपना अपना मिथुन को पहचानने के लिए हमारा ट्राइबल समाज में ईयर मार्किंग करता है, कान को कट करके अपना पहचान बनाता है। आज का ये वीडियो में आपको दिखाएगा कैसे हमारा गालो सोसाइटी में ईयर मार्किंग करता है। Amim dolu ka de hom nyeru mon man ka du be Hills Queen dain em nam him ka karaju. Higi anyam group go bok line tu ga dudula. Party lo iken jab idba pusu paba ok nok samach gas burner yo naruam jila party am kaken jab iken jab igdak am la mendak. No sin party parmen isigo kada gyam hina hok yeram lalana pusu paba naruam no hok pae. Pon pok dang ne number ho call lana i. Ngela mun mendikhila yogo lagi do de mun party lagaba lalana. Ok yo haram ya dem dak de pura elen jitak. Emem yogo em party em puma yuma be imum sa Hills Queen dain hok lala alu ba party em iken bilana. Aya, Rosi. Ole al. Ole. Oye, Rosi re ken. Ida hi, embe he al. Diri he, diri he. Al kala. Diri me. Buyong bulu. Embe diri diri. Ma, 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 helen ho. Hok bode ni. Al kamal be. Dei. Taje. Yo, ai. Ayo, mo, desa se mas. Dursi loi. Aya. Momo koyong da, kotna nyai. Momo ri ngo ka gia dai. Hele nai. Arek, arek, arek demo e. Bolo lek lek rul ka ka de. Ajo aji aji ngo lalen dai. Malale malen dai. Malale mal ya tu. Hekka man ge sin don. Hoi ga te ge ka bam da. Hek mon ngom. Pari na ka mai. Agram lek ko buta. Kok sa kok nai. Are. Em rai kak em ba ka tu. Ngok mon ma lo bua bora mo lain tapum pa mai. Pu yom pu pu pu. Kul pa lain ni ma bot terem be lapa. Ine madun alduna. Mune den ai dolo totke. Ija tuk ko eko. Nom doj lai ni ma. Ya me me om ba tagam am la agam ok ma ni da ok ka en kai. Tagam bo am la. Aldo tagam bo. Aminem tagam. Bot na. Oh, aldo. Tagam bo ai. Tagam bo am la. जनरली मिथुन को छोटा समय में ईयर मार्किंग करता है, लेकिन ये दूसरा से ख़रीदा है, तो इसको अपना ईयर मार्क करने के लिए एडल्ट मिथुन को भी कर रहा है। इसको ईयर मार्क नहीं करके पहला वाला मालिक रखा था। जब ये दूसरा वाला मालिक ख़रीदा है, तो अपना ईयर मार्क इनको भी करके रखेगा। Aji pick up do bai. Nama do du. Nama aje. Ngok da pen ma August tolo molen tapum pe mam me. Oh, confident ai. Ngo ma mila ajna mo mo. Ando si, nunye hob nyeru mo toi. Hob hi be toe. Hi be to na mi asi gai. Mi ke na ngom nyeru moj be kang dong il moj du na na. Oh, hob nyeru am yo lega ba be modu koi. Hob nyeru am na. Hob nyeru am ekdom ne, matlab, hi go do hob ho ya ka ka du toi. Naru semi du nyeru en, naru ga semi na na it besin ngunu ga neji ka kang ga mo be namam la, aya ga me nam lo pulik do la. Molik don na. Oke, ai ga hin kare ko be am la i. Em mod na ne. Aldo. Ho, au am, aminem yobam em tebala. Aminem ngunu hi, ngoke apoi ga, Meri ga hego. Hob nyida go hat nam lega be. Agam lega be i. Mune. Taga me am la aminem min teba i. Agam lo, nijir be yam da yaga me am lappe na. Ya me lega taga me am nam ne. Taga me am yam hob tagam bo kusam. Hob ko bolik tadu toi. Tagam bo em tul pangunu. Aldo. Ana lok amine wala. Kopu. Kopu. Kopu da, koku aya puna go atak go dak dol sam. Kore go dak. Oh. Nyeru mo yom aya gam go idu toi. Nam tol yo, yo iku. Amin ka iku ko. Nyeruam ekdom ne ngunu ke. Yo ble nyeru mo amila ngo pejak pej ke mune malikam jitu bai. Ngunu eg nyode lo koker koker pala. Hobre bulo ligla ba iksep la ek lo talu lo led na na. Em bahim ne le la ba porok amin men la yo la ngunu. Aya gam bahim tui ku mudu na na. Aldo. Ke mium nunyi hobem gosa toke. Ena, ke, ke. Ke. Subscribe for more entertaining videos.